Hello friends, aji bi sob manu ke welcome kuri ase. Aji ami khan ekta ekdam etia ami khan suku pani giri kena ami khan mon dukh hoi kena thaka laga etu upor te ami khan ek bar discuss kuribo. Yate eneka ase, fake news on drone strike at Khamoi village. Moi apni khan ke upor te thumbnail upor te eneka likhi na ase. Etu tu eneka ase, ami khan etia news khan ke sai jale, national news te hobi, na hoile moi khan laga state la news te hobi, verify na kuri na yate bishi etia ami khan YouTube, internet te check kuri chole eneka pai na ase. To yate ki to ki hoise, etu incidents to bhal para proof na kuri na iman morise, iman hoise, even yate different discussion etu laga channel bi ekta ase. Yate bi eneka dina ase, manu bishi morise, etu morise, etu hoile bi etu opor te ami khan janibole koshish kuribo. First te etu laga sabi, yate defense discussion etu laga channel ekta ke thakise. Yate ekta ami khan ke etu Major General hobo, etu aru tai jun conference, video conference te yate kotha kuri na ase. Aru yate likha laga sabi ami khan. Yate eneka ase, 22 October ase etu tu, etu rati kiba kura laga ase. Apni khan yate screen ke sabi. Assam Rifle ने NSCN camp पर किया drone attack, NSCN के two top commander and 20 insurgents की मौत। Sabi, top leader etia laga drone attack te duita top leader moraise koise, aro etu khan 20 jun laga to, 20 jun bi morai dise. That means 22 confirm ase tai khan pra. Etu without verify tai khan pra etu kuri ase. Kile bole tai khan ke tu manu pra proud feel kura nohole manu pra mission karne eneka khila laga ase. To apni khan etu ke clearly dikhibo pare. Aro etu piche te next laga sabi, NMF News koina ekta thakibo. Yate bi sabi, Myanmar में घुसकर भारतीय सेना ने से एक रात पहले कर दी। Yate sabi, yate fake news khan yate bishi eneka olai kena ase. Aro ekta yate Zee News la bi sabi, surgical strike on India enemies on Diwali night, revelations shake the world. Etu sabi, drone to aro yate ami khan ke North East 8 etu ke bi dina ase. Drone strike hit NSCN-K KYA camp, outfit claim civilians dead. Etu ke bi na dina ase. Aro yate massive drone strike hit NSCN KYA camp along Indo-Myanmar border, five militants killed. Yate bi paanch jun morise koina confirm kurina ase news te. Aro etu piche te ami khan Study IQ ke sabo. Massive drone strike hit NSCN KYA camp along Indo-Myanmar border. To yate bi NSCN K laga camp karne bonai di kena ase. To apni khan bishi dikhibo, paper te hoile bi etia national news te kineka jai ase. Etu khan sob ami apni khan dikhi kena ahi na ase. Hoile bi ami khan to awaz bi kuribole bi napare. Aru especially moi etu opor te, moi bi etia deri hoise to hua nai, etia hapta bi hua nai. To etia moi khan laga Nagaland te kiman YouTuber ase, moi khan pra even hashtag justice na, etu bi moi khan kuribole napare. Hoi, bishi etia laga moi khan ki NSF khan pra, nohole KU pra, eneka condemn kura, condemnation la tu bishi di kena ase. Hoile bi etu opor te bi YouTuber khan kiman jun ase, apni khan bi etu opor te video bonabole napahori kena bonaise bole bishi bhal ase koina apni khan opor te etu request la kotha bi janai di ase. Aro etia kiman jun pra condemnation aro yate condolence khan kiman jun pra etu likhise, etia ami khan ke etia ekta moi khan pra tu ekdam bacha ase, ekta Phifot ase, Phifot Wangsu koina tai etu ase. Apni khan tai jun la photo tu bishi viral kuri kena ase. To apni khan sabo pare, tai tu 7 sal ase, class 1 ke puri na thakise, Mission School koina etu ke puri na thakise. Aro ekta tu Khampai ase, dangor, tai tu 27 years ase. To tai ekta busti laga general secretary kuri thakise, student union laga. To eneka thakise. To tai jun pra, tai jun eku crime kura bi nohoi, hoile bi ami khan ke ena life ja tu dikhise. Aro etia laga ami khan ke etia laga national news khan, etu khan sabi, ami khan yate national news ekta tu verify kura piche te dibo lage. Hoile bi tai khan tu inami lage. Tai khan misa, khushi khushi misa koi dibo na. Hoile bi ami khan etia sob manu proof kuri kena ase. Etu tu camp nohoi. Terrorist la camp thaka nai. Etu ghor thakise, yate mari kena, yate mara pra etu innocents khan ena mura laga thakise. To etu karne ami khan kiman NGOs ase, awaz uthabole napahoribi koina etu bi apni khan opor te janai di ase. Etia ami khan claim kuribole laga tu etu ase. To thik ase, Indo-Myanmar border koina tai khan uphale strike kurise. To etu tu ami khan ke international law ke bi etu tu thik ase na thik nai? Ami khan ke etia international border ase, hoile bi yate international human act etu violation kurise, tai khan pra yate andas te camp nohoa ke mari kena innocents duita la life luise. To yate international level te jaile bi etu ekta thik nai, kile bole tai jun country aru country consult kuribo lage, kiba ekta hoise bole. Etu aru UN pra najani kena khushi ekjun ekjun country bhitor te strike nokuribo lage, etu likhi kena ase. Apni khan screen ke sabi, bhal pra puri lobi apni khan, apni khan puribo karne moi screen ke di ase. To eneka ase. To etia sabi, etu piche te ami khan ke etu tu international border osor te hoise. To etu khan civilians khan safe nai. Aru etu piche te etia ami khan yate Oting incident ke bi ami khan ekbar jabo. To tai khan yate sabi, Etu apni khan kitia bi napahoribi. 4th December 2021 thakise. Etu time te manu khan kiman moraise? 13 brothers aru ekta milai kena 14 brothers khan moraise. To tai khan tu etu terrorist ase naki? Aru etu tu under etu international border te nai to. To ami khan kuntu jaga te niju la ghor te bohile bi safe nohoa laga jaga hoi jaise. Niju la ghor hobi, niju la state te hobi, niju laga country te bohibi, etu ekdam safe nohoa hoi jaise. To utu time laga bi etu international border nohoi to. Direct ahise andas ke etia laga ami khan ke koila kam, etu mine, coal mine ke kam kuri thaka khan, tai khan brothers khan khoraise. To tai khan sob mari kena morai dise. To etu ke bi etia tak ami khan ke justice pa nai etia. To eneka moi khan tu kuntu jaga te bohile bi ami khan tu safe nohoa laga ami khan dikhi ase. To etu ke moi khan pra etia yate state government pra bi ekta dangor kadam ekta lobo lage. Utu time te bi in Mon incident, etia la Oting incident te ahai kena helipad te thakise, etu time te present moi bi thakise. Moi khan kitia bi napahoribo etu. Kiman brothers khan thakise. Ahai na yate pura helipad ground te dead body tu line kuri kena. To government pra bi etu pahorise naki? To etia la incident hobi, etia hua laga te kotha kura nai koile to ami khan ahibole la din te etu la opor te hobole ase. To etu la karne etu ke government pra bi blame kuribole laga napahoribo karne government, Nagaland government opor te bi moi etu request kuri ase. Etu piche sabi, moi khan etia Oting incident piche te moi apni khan opor te ekta koi dibo. Yate recently ami khan ke Ladakh te protest kurise. Ladakh te etia laga tai khan la statehood karne Sonam Wangchuk tai khan, tai tu dry fasting loi kena tai eneka protest kuri thakise, ekdam peaceful pra protest kurise. Etu manu ke bi NSA laga naam te jail te thali na etia tak ola nai, eneka ase. Aru etu la protest ke sabi, even army, niju army pra bi safe nai yate. Yate apni khan sabi, yate Kargil war veteran Tsewang Tarchin was killed on September 24 when police opened fire on protester in Leh. Image social media etu sabi. To tai bi ekta army retire thakise, aru tai etia apni khan opor te moi etia tai la baba pra likha laga etu bi dekhai dibo apni khan ke. Ena koina ase, utu Kargil war time te tai la bacha tu morabole para nai, Pakistan dushman pra. Hoile bi niju country laga, niju laga army pra hi moi la bacha morai, mari kena morai na thakise. To even army jawan hoile bi yate safe ase na safe nai ami khan ke? Yate safe nai ami khan sob tu. To etu tu ki howa pra hoise koile te India la government tu pura bia hoina ase. Paper leak hua laga, apni khan ke moi kali research kuri na etu laga news bi bhal pra banai dibo. Paper leak hua laga, Manipur protest na, etia la Ladakh laga issue, ki ekta bi yate bhal kam kura la nai nai, sob jaga te corruption hi corruption ase, aru pura violent hi violent ase ami khan India to. To etu karne kun hoile bi awaz uthabole napahoribi. Aru this time laga, etia laga drone strike laga tu komti ase, ahibole la din te ami khan ke bishi kiba kuribole ase. To India bi ekta sabi, etia China khan kiman, etia news jua kali porson la news sabi, China khan etia uphale Ladakh border te kot kot te tai khan pura tai khan la automatic har kisam tai khan yate deploy kuri ase boundary usor te. To etu khan alag ek advantage jabole laga, nohole future bhal hobole laga, India laga education system bhal hobole laga, etu khan to eku na kore. Hoile bi etia nisna chutu mutu koina violence, public la life lobo, nohole bhitor te ena khilibo, aru etia nisna chutu mutu kuri na bi aru etu fake news phelabole la to already ami khan ke Modi government para bonai dina ase. Kiman ami khan ke national news ase, etu tu sob kini dina ase. Etu howa para tu tai khan bhal hola he kotha kobo. Aru chutu mutu etu fake news na, na hua ke hoi. Ulta etu na hua wala tu etu misa kotha etu ekdam hosa nisna banabo, aru hosa kotha tu etu tu tapabole koshish kore ami khan. Ami khan sob manu dikhi kena ahai na ase, ki tu hosa ase, ki tu misa ase. Apni hosa ase jani hoile bi tai khan para tu etu misa banai dibo. Eneka laga system hoi ase. Ki lagole etu tu not even Nagaland te effect nohoi, etu tu whole India te effect hoi jai na ase. To etu karne apni khan upor te etia laga ami khan yate Miss Phipot Wangsu aru yate Khampai, tai jun ke bi justice pabole karne. Ki lagole tai jun ekdam innocent ase. To etu ke Nagaland government para bi etu duita laga to, ki lagole to ami khan Naga to sob jaga te sabi, etia ami khan free movement regime karne kotha kuri na yate fencing karne kura laga bi etu ami khan la tukra ase etu. Aru etu etia civilians ke eneka bomb para attack kura, guli para attack kura, etu tu bishi galti ase de. Ekjon manu la life karne bishi kimat ase. Kiman million bar, kiman crore bar bi pabole la nohoi. Ekjon manu la life, apni la life, moi la life, ami khan sob laga life. To moi khan nijo ke protect kuri rakha army khan para moi khan civilians khan eneka morai thakise bole to nijo hi, nijo para nijo morai kena ami khan eneka pakla hoi ase. India government bi aru etu ke Nagaland government para bi ki action lobo aru ki tu tai khan para kotha kobo, ami khan ahibole la din te sabo. Aru sob manu ke moi la subscriber khan kiman jon ase, apni khan ke moi request kuribole mon howa tu tai khan la family aru ama ekta bi just olop serious matter te ase, hospital te tai eneka ase, tai la treatment loi ase. To tai khan karne pray kura ke apni khan morom para napahori kena tai khan family karne prayer ke modot kuri dibi, aru etia muri ja tai jun atma karne bi prayer ke tai jun ke yaad rakhibi koina moi la subscriber viewers khan kiman ase apni khan opor te etu bi request kuri ase. So guys, moi laga etia yate lobole la points khan apni khan uthai lobi. Ami khan India tu bishi ekdam pakla hoi jaise, pakla India hoi jaise ami khan. To kali bisong moi etu opor te ekta ekta kurina pick kurina para tak moi history tu lamba create kuribole moi koshish kuribo. To till then sob manu bhal thakibi, moi la video yate khotom kuribo. Aro prayer ke napahori kena apni khan yaad rakhibole karne apni khan opor te etu bi janai di ase. To ami khan next video ke log kuribo.